Зеленечса чипан видзанінын рӧдмӧдны выль чипан пиянӧс кӧсйӧны декабрын нин. Та йылысь «Юрганлӧн» веськыд линия дырйи висьталіс республикаса видз-му овмӧс да потребительскӧй рынок министр Ильдар Андарьянов. Карантин бӧрын колькъяс пуктасны инкубацияӧ, а тӧлысь помын торъя блокӧ. Казьтыштам, октябрь заводитчигӧн овмӧсысь аддзисны лэбач грипп, восьтісны карантин, бырӧдісны 639 сюрс чипанӧс, но мамъяссӧ артмис кольны. Очень большая работа там проведена. Очаг сам локализован, и вся птица оттуда устранена, удалена. И сегодня ведутся работы по очистке. Эта работа идет в промблоке, так называемом, где вот цыплят, бройлеров откармливали. Там сейчас идет очистка, дезинфекция, и обеззараживание. Чипан видзан фабрикаын уджалысьясӧс ыстісны отпускӧ. Уджавны заводитасны, кор кутасны овмӧдны чипан видзанін. Чипан яйысь вӧчӧмторъяс вузасянінъясын позяс аддзыны 2024-ӧд вося февральын. Нӧшта веськыд линияын воисны юалӧмъяс кӧрым заптӧм йылысь. Ильдар Андарьянов юӧртіс, мый таво дасьтӧма 110 сюрс тонна кӧрым. Тайӧ планлӧн 120 прӧчент. А картупель заптӧма матӧ 7 сюрс тонна. Овощей вырастили более 1000 тонн, хотя площадь не увеличилась овощей, но за счет очень хороших урожаев урожайность овощей в этом году была полтора раза выше, чем в прошлом году. И вот за счет хороших урожаев овощей заготовлено в этом году более 1000 тонн. Так что тоже у нас это хозяйство есть чем гордиться. Будет у нас свои овощи и картофель. Фермеръяслӧн дыясын позьӧ аддзыны республикаса вӧлӧга. Кык татшӧм ин восьтӧма Орбита микрорайонын юркарын. Вузасянінъяссӧ кӧсйӧны содтыны и оз сӧмын юркарын, но и юрсиктъясын.